Onde Madura. Wow. Lagi awal. Baiklah, saudara, jangan dilewatkan untuk besok sore, di mana besok sore pertarungannya lebih seru daripada hari ini. Ya, di Lombok. Dua paguyuban tangguh, dua paguyuban aku akan bertempur habis-habisan di tempat ini. Antara paguyuban Sasak Gali Narmada Lombok Barat berhadapan dengan Satria Jati Lombok Timur. Juga saksikan untuk besok sore. Iya, bakal banyak angkuh awas. Iki wana patih wakil oleh mangkat senjata KTP dan lega. Aduh, boleh sira pasti wadia kawan padira awas sira bangkit daripada kubuh di Madura. Ya, makanya lagi aja sira giring giring pakai mundur dan mundur perayaan. Periksa dan dosa diri. Wah. Oh, oh. Kabur. Oh, kabur. Awas sira bangkit janji di sira. Bang Dadu Madira iki bangkit kepala seorang wakil. Aja sira kundur sampai mati di dalam. Ronde kedua. Bajang angkuh awas. Iki wana patih bangkit balik angkat senjata kababat sira patih beda kababat. Bisa tu mereka wajib dia angkat balik. Rakyat yang bakal lagi. Aja biring, biring, bangkit mundur, mundur. Beli. Awas. Beli. Ser! Agnes Monica! Agnes Monica! Kabur! Kabur! Agnes Monica! Bantu tap-tap dan share. Ini Labu Api Lombok Barat, Bang. Labu Api Lombok Barat. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga. Antara Wana Patih berhadapan dengan Bajang Angkuh. Bajang Angkuh bangkit rasa di sini. Iki terima bangkit pun bukan di Madura. Awas, sira bangkit janji ni sira. Iki wana patih bangkit masih mabuk kade bidan babarangga. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Iya, bang, ada wana patih lagi pakai angkat senjata dia. Iya, saya. Siaga sira mangkin ring atas tubuhan Madura. Iya. Baik, saudara. Oh, Big Boss, jauh. Bener, sampai saya jatuh. Besak, TVRI Labuh Api. Batur tampias. Bos eksekutif. Bos pentol. Terus, bandi-bandi sawi itu biasa, adik-adik. Luar biasa, saudara-saudara. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Bajang Angkuh berhadapan dengan Wanapati. Oh, Wanapati, awas sira mangkin Wanapati. Iki Bajang Angkuh mangkin maliq angkat senjata. Raja sira bilik mangkin rasane sira. Daripada bubuhan di Madura. Wow. Eh, lagi awas. Bubu Madura Wanapati. Eh, yen sira bubu Madura lagi uber Madura mangkin rasane sira. Baik, saudara, baik, saudara. Dengan berakhirnya maka berakhir pula perjumpaan kita. Jangan dilupakan untuk besok sore. Selamat berpisah kami dari panitia matur tampiasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.